Але вельмі смелую. Дзе каза, там шчасце вітае. А ну, козачка, разыдзіся, добрым людзям пакажыся. А зараз паскачы для нас. Ого, каза, ого, шэрая, дзе каза паходзіць, там жыта зародзіць. Ого, каза, ого, шэрая, дзе каза паходзіць, там жыта зародзіць. Ого, каза, ого, шэрая, дзе каза паходзіць, там жыта зародзіць. Ого, каза, ого, шэрая, дзе каза паходзіць, там жыта зародзіць. Ого, каза, ого, шэрая, дзе каза бывае, там шчасце вітае. О! А што гэта з нашай козачкай нарабілася? Мабыць, папіла халоднай вадзіцы і захварэла? Трэба паклікаць нам лекара. Лекар! Шча паглядзім, што там з нашай козачкай здарылася. Язык нармальны, тэмпература 36,6. Трэба даць мікстуры. Да, медыцына тут бессильна. Проста наша козачка прытамілася. Даць ёй кусочак сала, каб наша козачка устала. Ці нясіце пачастункі. Ой, козачка, на табе пачастуначкі. Трымай. А зараз паглядзіце, які ў нас мядзведзь. Ён і танцуе, і спявае, большых і малых забаўляе. Пакажы, мішанька, пакажы касмацікі, як бабулі ходзяць, як бабулі ходзяць. Ось так, так і гэтак, бабулечкі ходзяць. Ось так, так і гэтак, бабулечкі ходзяць. Пакажы, мішанька, пакажы касмацікі, як дзевачкі плачуць, як дзевачкі плачуць. Ось так, так і гэтак, дзевачкі плачуць. Ось так, так і гэтак, дзевачкі плачуць. Пакажы, мішанька, пакажы касмацікі, як хлопчыкі танчаць, як хлопчыкі танчаць. Ось так, так і гэтак, хлопчыкі танчаць. Ось так, так і гэтак, хлопчыкі танчаць. Пакажы, мішанька, пакажы касмацікі, як сірану скачуць, як сірану скачуць. Ось так, так і гэтак, усе разам скачуць. Ось так, так і гэтак, усе разам скачуць. А зараз пакажы, які ты добры, як усіх любіш. Ой, мой Мішанька, мой харошанькі. А зараз жадаем, Каб поўна было ў лыжцы, у місцы і ў калышцы. Каб вашы куркі ўсе неслі па два яечкі. Жадаем, каб было і шчасце, і здароўе, і дабро. Моцна кахайце, здароўе, багацце. На гэтым мы